Аварагасул хӀадисалда буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамазда жанисан вищун лъикӀазул цояв вугила жинца гӀадамазе пайда кьолев чи. Жакъа нужеца гӀадин гӀадамазе пайда кьолев чи вихьизавеха. Жакъа нужехъ вачӀуна унтаравги, нужехъ вачӀуна кумек гьабизе тӀагӀаравги, нужехъ вачӀуна кӀанцӀизе бакӀ лъачӀев чи, гьабизе жо лъугӀарав чи, рес къотӀарав чи вачӀуна нужехъ. Гьагъав рес къотӀарав чиясе нужеца гӀадин кумек гьабулев чи вугищ? ГьечӀо. Конечно, нуж, врачалха, именно гьаб больницал ругещинал чагӀи, гӀадамазе пайда бугеллъун кканищ? Ккана. КӀиабилеб, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединго бищун лъикӀал гӀамалазул цо гӀамалаздасан бугила дуца чиясул рекӀелъ рохел лъугьине гьаби. Жакъа дир мисалалъе дица дун восилаха, лъимер унтараб мехалда дида кӀанцӀизе бакӀ лъаларо. Дун гьабизе жо лъугӀун вукӀуна. ТӀоцебесеб пикру бачӀуна врачазухъ. Цадахъ лъимергун кӀанцӀула дун больницалда, тӀоцебесеб иргаялда. Цинги гьагъаб дир лъимерги кодоб ккун, гьагъаб лъимералда хадуб уход гьабун, гьагъаб лъимералъе гӀодоб биччай лъугьараб мехалда, гьагъалдаса рохараб жо букӀунаро эбел-инсуе. Гьагъаб рохел гӀадамазул рекӀелъ лъугьизабулел чагӀи гурищ нуж? ЛъугьичӀищ нуж кӀиго суннат аварагасул чӀаго гьабулел чагӀилъун?